Upin, kita cari warung yuk. Ipin haus banget nih, pengen beli minuman. Emangnya Ipin mau beli minuman apaan? Ipin mau beli minuman ale-ale rasa jeruk, Upin. Oh, ya udah, ayo kita cari warung. Oke, ayo kita berangkat. Nah, Ipin, ayo dicari minuman ale-alenya. Oke, Ipin cari dulu. No. Salah, Ipin. Ini minuman susu beruang. No. Masih salah. Ini teh kotak. No. Bukan, ini minuman jelly drink. Ayo Ipin, dicari lagi. Iya, Ipin cari lagi. Ya, benar Ipin. Ini minuman ale-ale rasa jeruk. Oke, Ipin bayar dulu. Betul, betul, betul.